dvshà vsvng kaq mvré zā rà we. Wekvt rá ang svng goò pè svng gø Yesuí v̄lò we nø, nàí vyv́ng v́mpà mví nì dørø̀m v́mpà v́mlv́m vsvng ègoò dvgvp nà rø̀mnvng rì mví nì nvnvm nvchvng nvrì nvyv̀ng rì mví nì mvgv̀m rì tiqdá vsvng rì mègo nì. Kadø íe wani angmaqí gø nà svng vrá ègo nø tvlē nàwv́ng vtnàe. Iwe nàí v́mbóy tiqlùng dègøò dvgvp mvshv́mhoq dvshà vsvng nvng hí wul vzerì nvng hí shúngrì nemàrì svng lègoò. Angmaq nø nà svng tvlē vwv́ng ngàlv́m màdá. Wekvt mvng nàí èshøt ègv̀n èlúnnò nø døngman vsvngrì zunlung we ni taq nà svng nàwv́ng vtnàe a lòe. Luka lèga 14 tut 12 ciq kèní 14 ciq gø.